Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Ini jumpa lagi di channel Makro Seattle Ice Eden ya guys. Kali ini kita mau Saturday night ya guys. Kita diundang salah satu pejabat teras Banyuasin guys, Sekda Banyuasin guys. Ini akan kita disuruh main gitar nih kayaknya. Oke guys, gitar ya ini. Oh, ini rumahnya guys. Ini tadi rumahnya. Ini halamannya guys. Ini tamannya guys. Oke guys ya. Oke guys, kita taman-tamannya, rumahnya nih guys. Ya berhubung malam ya kita guys. Ini onion nih. Ini ya guys. Ini lokasinya guys. Ya guys. Ini rumahnya guys. Bismillahirrahmanirrahim. Ini guys lokasinya guys. Ini studionya, studio Pak Sekda ya. Sekda Banyuasin ya. Iya. Zaman siapa ya? Zaman Pak Slamet Semantono. Zaman Pak sekarang Mas Neno. Oh. Sekarang zaman sekarang. Sekarang siapa? Sekarang masih BJ. Oh, BJ. Keren, kayak bar. Oh, Wasben pakai wah guys. Merek gitarnya merek Wasben guys, pakai Nuno Bedengkot. Nuno Extreme. Sound Marshall guys. Wah guys. Wah. Guys sama Yamaha guys. Wah. Wes keren guys. Wah, amazing. Oh, bassnya. Oh, JND bassnya. Wah, guys. JND Vintage ya. Russell, Hardke. Oh. Ini guys, drumnya. Drumnya Pak Estu. Jujuran. Kalau acara nggak payah lagi kak? Apa? Kalau udah ada acara, udah payah lagi? Iya. Lah ada alat? Betul. Guys, tempatnya guys, lokasi studionya buat latihan, untuk santai-santai guys, studio. Guys. Kalau mau mandi sambil nonton studio guys. Amazing guys. Slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I'm